Gitu itu susah. Lah, itu Roma-Romana lagi bikin apa sih Romana? Apa lagi rame aja nyangin? Catering, Bang. Catering. Lah, iya, Romana enak banget itu. Itu kayak catering, jadi orang mesen di mari. Iya. Iya. Terus empok-empok yang bikinin. Iyalah. Ya ilah, pinter banget dah otak-otaknya dah. Sekarang mah jadi cewek pinter nyari duit. Lah iya emang ya, emang kudu pinter. Kalau jadi ibu-ibu rumah tangga, Iyalah. Kudu pinter nyari cuan. Iya. Nah, lihat nih, ibu-ibu ini sama Romana hebat-hebat banget nih, pejuang-pejuang. Hehehe deh. Kalau kalau Harus mikir, Bang. Lah iya. Kalau nggak diambil perempuan, Lah. diambil Tuhan. Lah, lah, wah. Makanya kudu pinter. Lah, ilah, nyari lah, duit. Lah, Romana pentes kata itu Romana. Ya begitu ya apa ya, jadinya ya. Iya dah, iya dah. Ya, sharing ini. Dah iya, alhamdulillah namanya di rezeki lancar dikit dah ya. Ayo deh, buat membantu adanya. Nanti kita takut. Eh, bujuk. Tuh, kalau kalau kita kata nyaut aja dia mah. Yang penting pada sehat. Au! Pok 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 pok.